Masih banyak yang bertanya tentang ramuan herbal batuk yang paling manjur. Padahal herbal ini sudah Mbak buatkan sejak Mbak belum lahir, sampai Mbak berkali-kali mengulangnya, dan sudah terbukti menyembuhkan ribuan orang. Salah satunya Bunda yang satu ini. Alhamdulillah Mbah, ayah saya batuk menahun. Coba resep dari Mbah Manjur. Jazakallah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Terima kasih Bunda. Semoga bisa menyemangati, memberikan inspirasi kepada mereka yang punya keluhan sama. Ya, cukup dengan jahe 1 jempol, 3 siung bawang merah, 1 siung bawang putih, parut ketiganya, masukkan ke dalam gelas, seduh dengan air yang sangat mendidih, tutup rapat, tunggu menghangat, disaring, ditambah 1-2 sendok madu, diminum pagi hari sebelum sarapan. Udah, begitu. Awalnya akan membuat perut panas, hangat, dan macam-macam, tapi lama-lama sembuh. Ya, selamat mencoba, semoga berhasil.